Mā wai te waka o te reo o Ngāti Awa e tō. Māu, māku, mā tātou ma te iwi. Mā ona ka rangarangatanga hapū. Mā te hoetahi o tō tātou waka, ka ora ai te reo o Ngāti Awa ake mua ke tonu atu. Ko te tinohua o te reo Māori, koina ke te kuaha ki tō ao Māori, ki tō tuakiri, ki te anamata, e tō ai tō kau ai ki mua, me mohio koe ki ngā āhuatanga o te reo, kei roto i tō mohio i te reo te hohonitanga o tō ao Māori, te hohonitanga o tō tuakiri Māori. No tēnei rangi tonu nei mātou ko te ohu tuhi reo auaha me ki, i aro tātou ki te tito ai etahi whakatau aki. Nā, i roto i tēnā ngohe, i roto i tēnā papamahi, i puta i tētahi o ngā tauira, tāna whakatau aki, mo te tūwhiti i te hopo, kei mone nehu te kura paunamu kangaro atu. Nō reira, koina pia te tohutohu i roto i enei mahi. Ki te kore tātou e pīrangi, ki te kore tātou e hiahia, ka ngaro. He tino taonga tēnei, ko te aroha nui, kē te reo hei kaue i a koe. Kaua ko te whakamā, ko te he, ko te haparānei o te reo. Me aro kē te tangata ki tana aroha, ki te reo, ki tana aroha ki te whakawhanake i aia, i roto i tana o Māori. I te mea ko koe tēnei, kei te kōrero koe mo tō ake reo. Nō reira, kia kaua koe e mataku ki te ako i tō reo ake. Ko ngā wānanga i roto i ngā iwi me ngā hapū, e whai mana mo tō ake iwi. He pai anō hoki te ako me te rongo i te reo take me te mita o tō ake iwi, koeira e whakawehewehetia i a koe mai i e rātua ngā iwi. Nō reira he rangatiratanga pia, kai roto i enei reo wānanga, ki te tūkoe ki te kōrero, ka whakaputa i tō mita a iwi, e moiho nei te tangata o tērā iwi no tērā iwi, i mua rā no i te whakaputa no hea te tangata. I started this journey of healing. As I journeyed through doing my mirimiri healing, I was still lost inside because everything I wanted to do was in Māori. My karakia is in Māori, everything in Māori, but because I didn't know the reo, I did it all in English. But as time went on, I need to know this. This year I decided to take it by the horn and I'm going to learn te reo. So, and I'm not just ashamed to say I'm learning right from the beginning, learning from our mokopunas. Kia hau he koha he rono, and what I mean is like it brings me a lot of peace to learn te reo, because to grow up without te reo and then as an adult come back to it, it gives me a sense of self that I didn't have, and a connection not only to my iwi, my hapu and te ao Māori, but also to the land. As you learn te reo, you learn about all of our tikanga. You can't not, it is the window to our world. And so for me it's like a whole gateway into our different way of thinking and a really important way to see our world. And so you learn about how you're connected to Papatūānuku, and it makes you feel grounded in who you are. So te reo is essential. He ngauri o Ngāti Awa, he wero nui tēnei ki a tātou, ki a koe, ki au, o tira ki te whānuitanga o tō tātou iwi. Ka pātaingia te pātai, kei te pēhea te ora o tō tātou reo, māku e ki atu, kau e pō he, kei te kaha te ora o tō tātou reo. Tēnei te wero atu, ke kaha koutou ki te kōrero i te reo Māori, ke kaha koutou ki te whakatairanga i te reo Māori, me te whakatangata whenuatia i te reo. Nā te mea, ko te reo Māori he reo ātāhua. Ko te reo Ngāti Awa he ātāhua ke atu. Mā te mita o Ngāti Awa, ka māra mai te hunga e whakarongo ana ki tō reo. O ai, tēnā tangata, tēnā uri no Ngāti Awa.